Receta rápida para tu almuerzo keto. Empezamos salpimentando nuestro pollo, por ambos lados. Cortamos algunos cherries, y en una sartén agregamos aceite de oliva para dorar bien el pollo por ambos lados. Luego retiramos para hacer la salsa, que lleva crema espesa, especias, caldo de pollo y mezclamos. Luego ponemos queso crema, le agregamos el pollo. Mientras se cocina empezamos a preparar la ensalada, pepinos, mozzarella, jugo de limón, aceite de oliva y sal y mezclamos bien. Ya con el pollo hecho solo queda servir y a comer, mira qué delicia.